So, Glick. 78 Kilometer. So, wenn ma erst einmal ein halbes Bier verbinden, nicht? Alkoholfrei, oder? Ja, schon eine scharfe. Aber alkoholfrei wär vernünftiger. Ja, wenn ich jetzt mal vernünftig gewesen wär, dann hätt ich dich nicht geheiratet. Bitte? Schau, ich wollt sagen, weil das ist ja schließlich mit uns auch keine Vernunftsehe, ich hab dich ja aus Liebe geheiratet. Mei, bei so viel Liebe, da möcht ma doch glatt noch e halbe drauf trinken, hä? Aber dei Vernunft sagt nein. Zahlen, bittschön. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.